Kan zapi te vung dir ṭhan tuah seh. Kan zapi te vung dir ṭhan tuah seh. Bible ca a rak kenmi te na um seh cun vun ra tlaih pah ve ula a rak kenmi nih cun. A ra laimi han cun kan rak ken cio cang lai. Zeicahtiah cun Bible ca an kan relpi ah hin hi a zek chim te an kan relpi caah Bible ca cu kan rel cio hrim hau. Kha Bible ca ra ngeimi hon thlir law a dang kha nan hmai zat ah zat nolh hai ti hrawng na thiat ṭhan te lai. Bible ca hi zungzal an hmunmi Pathian bianung a si. Tuah a ka timi ka tuah lai i tuah hlah a ka timi cu ka tuah lai lo. Pathian kan bawm ko. Amen. Kha ṭhu cang o. Ṭhu cang na zapi te ṭhu cang o. A tawi tete hmun tu mah ka rel lai. Efesa ngan pahnih a hme pathum a hme pakhat Efesa ngan pahnih a hme pakhat. Hlan ah cun nawl nan ngaih lo ruangah le nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi. Cun kuat hnihnak Koran Korin a ngan paruk kuat hnihnak Korin a ngan paruk a hme pahnihnak tiang te ka von rel lai. Pathian nih nannih cu zaangfah nanmah cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah Khi ni ah khan ka rak in bawmh hna. Cathiang kan relmi a nungmi kan Pathian nih sualnak kan pek piak seh. Cun Korin dal khatnak caang 20 le caang hnihnak zawn te ka von rel ṭhan lai. Judah mi hna nih a hmaan maw Hmaan lo ti hngalh khawhnak ding caah khuaruahharnak timi kha an duh. Cun Greek mi hna nih cun fimnak kha an kawl. Sihmanhsehlaw kannih nih cun vailamtahnak cung i thahmi Khrih kong kha kan chim i cu kong cu Judah mi hna caah cun tluknak lungpi a si i Greek mi hna caah cun hruhnak bia a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kawhmi hna caah cun Judah mi an si zongah Jentail mi an si zongah cu bia cu Khrih kha a si i Khrih cu Pathian ṭhawnnak hmual, Pathian fimnak kha a si. Cathiang kan relmi a nungmi kan Pathian a chuan ah kan pek piak seh. Cun Rom dal ruknak caang 20 le caang thumnak zawn te kha nan theih zungzal mi te si ṭhiamṭhiam ko ka vun rel lai. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si, sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si. Cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak kha a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah a nungmi kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Hika hin Korin cakuat chung i ka relmi kha a awlnak te Mirang le cun ṭial i Today is the day of salvation. Nihin hi khamhnak ni cu a si ti te ka si ko. Today is the day of salvation. Nihin hi khamhnak ni cu a si ti te ka si. Tawite thla kan cam tak lai. Pathian Bawipa kan minung sinak ah hin zeihmanh bochan awk um lo kan theih. Chikkhat te kan van zau kar zongah kan thaw a dih kho. Zan ah hnar hluahmah in mitkuh thawn kan it rua kan ti zongah zing na ceu dawh a phan kho ti lomi rel cawk lo an um. Kannih kan caah cun nihin hi kan thawn a zuar rih caah nihin hi kan caah khamhnak ni cu a si ti hi nihin ah i ruah usila ti kan duh. Nangmah hi kan nunnak taktak cu na si ti kha i ruah kan duh. Nangmah nih fiannak kan pe ko. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Ni timi hi nihin ah hin hi thil hi tuah hrimhrim a hau timi khi a um i ah hi thil hi cu tlai deuh ah tuah haumi a si timi khi um ṭhiamṭhiam ve. A ka kha Pathian nih a kan pekmi ruah khonak te kan pekmi saram sinah a pek lomi hna theihnak, hngalhnak, tuaknak, tannak te a kan pekmi te kha hman a hauh caan a vong si. Tahchunhnak ah kei hi Laimi nih truck tlangtlang kanmah kan Khrihfabu zongah truck tlangtlang a mi nan tam ngai cang i truck tlangtlang he hika nan vung luh hika inn ka hram ka dir ka nan luh khin cun kan hak hi ngam ngai tawn. Truck tlangtlang hrawng he nan vung luh hrawng khan cun Motor ka ngan tawh ka tlaih bal hlan ah nauri pa he thun ra lawng ta vai thum ra thleng cang. Kei nih ka uarmi kha mino thinlung he ka thinlung chungah tlau hrimhrim hlah kaw. Khuafet hoi ti phun a niam te tung a tawhmi te viu ti palek zong nih dawi a phanh hnga lomi hrawng te na khi kei chan in liang ka duh rih cu. Makha tikah khan ka nau le le ka chungkhar nih thih thlan thla kha an ti nain ka thi kho ve fawn lo e. Motor kha kan cawk piak lai tiah khan khua an van khan e. A ngan deuhmi kha rak cawn law ka ngaihchih hnga lo. A hmemi cu ka uar tawn mi te cu cawn ko. Ka lu ah ka harh. Chuah caan a phan i ka chuah ah ka harh. Ai hi cu si kho lo tiah lu chim te keng fah motor ka chung chuah chim te keng fah hei ti hrawng kha a si. Carmax ah tlawmpal ah khan an theih lo in ka vong zuar. Thong 30 leng man hrawng ka si ko. Brand new cu ton ve lo. Sinain very good juice kha kha si. Ka duhmi kha si ve. Jaguar a si. Jaguar cu ka duh zungzal mi kha si. Ka duh zungzal mi te kha kamah te nih ka vai thim i ka lak ko nain ka kum le ka khua le mino duh ning kha aa tla aa kaih ti lo tikah ka va khirh ṭhan hna. Ka va khirh ṭhan hna i ma hihi tiah kawi bik pa nih kawi bik nu he cipka an mok ko an hmuh ahcun ka hngar hna. Ṭhawnra aa cawh aa mok mi na hmuh ah kan hngar hna. Lexus aa mok mi kan hmuh hna kan hngar hna. Lexus hrawng, Ṭunra hrawng, kawi bik pa mok mi phun hrawng ka seih kuji na cun a um. Ka von hngah, ka von hngah, ka von hngah i Camry a ṭha deuhmi ma thong 50 leng phan cang. An hi nain amah le ani a caan hrawng te cawk ding ka rak cawk lomi nih khan thil cu a kalpi ciammam i kha inflation rate nih a zulh ciammam i zei hawi dah a ṭha tiah ka ti lai timi cu ka hngah ka hngah ka hngah i ka nau le nih ka nupi le nih khua an khan an khan i an ka cawktermi cu atu hin motor ka a ṭhami hnar cheu hmanh a ton ti lo. A phaisang cu kan chiah ko nain cucawn nang ani kha hika cowboy Toyota he Louisville Toyota hin ka va leng hna. Camry hrawng ka zoh tikah Camry hrawng hmanh a ṭha ngaimi cu thong sawm nga leng lawng te a si. Ka lu ka kheuh ka kheuh ka ṭin ṭhan. Zeicahtiah cun mah van nu monghmi phaisa morka kha kan pek dih fawn ṭung lo i kei nih Mah liphemet ka ti ahcun ti hrawng kha ka ruat i ka kir ṭhan. Ka chim duhmi cu a zei paoh te hi amah le a tik le a cu le a caan te kha um. Makha khan amah a caan i tuah ding kan tuah lo ahcun i ngaihchih len zongah kir hnawh awk a ṭha ti lomi. Cun tuah lo awk a sami kan tuah le makha ruangah khan ton lo le ton lo ton kho kha si. Thinlung hmaan lo ruang te a va si ko nan ti. Efesa a ngan pahnih hme pakhat hi You are dead in your trespasses and sins. Nannih cu tuah lo ding nawl nan ngaih lo ruang le nan sual ruangah khan nan thi tiah Paul nih hin Efesa khuami ti hna. Thih cu a va si lo zongah thinlung a hmaan lomi an si tikah Adora le a nu Adora nu, nu nih khan Arun nih khan lungrethei zongah cun thinlung hmaan lo a si. Nu te van si tikah a fa rawlṭam kha a zoh tikah a celh ve ṭung lo. Adora kha a rak i cawi i a vahpi. Hika South West mah lio hrawng ah cun mi sin an rak kemh lio si kaw hika i Oak Forest ah hin an rak um lio si bang lam kha an tan i mi khompawng chungah an va lut an nufa te cu. Inn ngeitu nih khan mizei an sin theih lo. 911 an kawh i palek nih an rak tlaih hna. Adora kha Mirang kut ah an chiah chung. Anih kha thonginn ah amah a inn a si lomi amah a vawlei si lomi an va luh kha trespass timi cu si cu. Nawl ngeih lo inn a ngeitu hna vawlei a ngeitu hna nih i ra ko u ti lo i an va luh kha trespass timi cu si. Nawl kan ngaih lo ruang le kan sual ruangah hin kan rak thi. A cucu Laimi nih cun Pathian thawng bia kan theih hlan ahcun a cu hawi concept cu a cu hawi ruahnak cu Laimi nih kan rak ngeih lo. Kan nu le kan pa le kan hren khuahrum khan kan dopi kan zawt ah le khut chia le lo nih a tongh rua tiah rai khan thawi sualnak a ngei lomi kanmah kan zawt ruangah khan arnak te hna kha ang hawng an va cik i a thi kha innkam hrawng ah khan an va theh kanmah kan nunnak cu tawng hlah hi arthi te tu hi nang kan in pek i mihi hi kan nih kan damnak si ko seh kan luatnak si ko seh arthi te tu nih hin kan nun kan khamh seh tinak ah khin arthi te cu dakaw an inn kam kiang hrawng ah tin an rak theh cu a cucu lai phung kan rak um lio i damnak an rak kawl ning cang si. Hebrew miphun zong nih cucun tuah ngai ve. An hin ni tiang zong an nih cun tuah kho. Zeicahtiah Jesuh Khrih in nih zungzal nunnak dingah kan sualnak a kan ngaihthiam cang a kan tlanh cang i raithawi Jesuh Khrih thisen in raithawi piakmi kan si cang ti annih cu an zum ve rih lo i mikhamtu an hngah liopi si tikah an hin ni tiang hi Judah miphun Judah miphun zongah cun atu Israel ram ummi paohpaoh khi Judah a ruat hlah hna u. Europe ram in Mirang a pemmi tampi um hna i Israel ram i a ummi paoh khi cu miphun si lo hna. A biapi te Tel Aviv tlangthluan i ummi khi Europe mi he zeihmanh dannak um lo, American zeihmanh dannak um lo. Bawngbi tawi he nu thuk lo pa thuk lo vak ko hna. Asinain Jerusalem ah cun Jerusalem cu biaknak khualipi a rak simi si tikah Jerusalem ah cun hin zong angki phor aa hruk aa aihmi le luchinnak aa chinmi le an hmurhmul an ka hmul sabengbung aa zuahmi kan tampi ve rih. Israel zong ah Israel Jew miphun taktak an um i Europe ram i a pemmi kha um ve hna i Jew miphun taktak nih cun a kum fatin te hi thawinak an tuah ko. Tu an thah. Kannih cu kan pu kan pa chan ahcun a kha bantuk te kha an rak tuah ve. Ar rang te hna a ngah lo i ar sen sawh do tla rak timi hi ar nak te hi a hmur le hnar a zei paoh te a nak deuh paohpaoh hi a thiang ah an rak ruah rua. Ar nak te deuhdeuh hi raithawinak kha an rak hman ti si. A cu chung i kan thih kan sualnak chungah zungzal a thi ding kan si timi concept zong kan ngei lo i aren raithawinak kan tuah thawng zongah khan zungzal nunnak kan lut lai ti khom lo i kan zawtnak kan chikkhat damnak ca tiang lawng an rak ruah khawhmi rak si. Kan thih lai i mithi khua kan kal lai ti cun zumh ve. Mah zawn ah hin cun Israel miphun, Judah miphun he kan zumh ning aa khat. Judah miphun nih Saul Saul timi cu an ngeih ve mithi khua. David siangpahrang zong a fapa te Uriah nupi he an hrinmi fapa te thi deng a zawt lio a thaw cah hlan ah rawl a ul he thla a cam nunnak ca a fa nunnak ca hihi cu ṭha rua timi paoh cu tlangbawi a ngeihmi hna nih he an tuahpiak ko. An khap kho lai lo i a thi. Kha a thih tikah khan kha ti aa kholh aa kholh le ei ding ka pe tuah ti hna. Ziah ma cu na na fa a thih hlan hmanh ah na cat a thih lei sang tu ahcun cuti cun khua na sang ti a chi a lehmi hna cu anih cu ka sinah rak kir ṭhan ti lai lo ti kei tu hi a sinah ka va kal te lai ti Mithi khua ah ka fa cu a kal cang i amah sinah ka va kal ve te lai ti khi si. Mah ka kha vancung khua rak si lo. Laimi nih mithi khua kan zumh phun khin an nih rak zum ve. Paul nih hin thil fiang a kan chimh khawh bik i Rom khuami sin i ca a kuat hna zongah hin Rom sin i ca a kuatmi hna khi rel law Paul nih hin dakaw Rom khua i um i a Khrihfa hawi hi tlawn a rak i timh hna cu tlawn a rak i timh hna i cakuat te a ṭial chungmi te si. Mah tlawn a timh hna lio ah hin Rom khua chungah a ummi Khrihfa cu Rom siangpahrang a hrem tuk cang hna lio kan rak si ko. A cheukhat cu mei an khangh hna, Khrihfa si ti an theihmi cu a cheukhat cu a phunphun in a fak bik lai tinak thahnak khan Khrihfa in rak thah tak hna. Hi lio ah hin Paul nih thazaang a hun pek chungmi hna cu Misual kan si, sualnak a man cu kan thi ko lai. Asinain kan thlarau hi Jesuh Pathian dawtnak Jesuh Khrih thawngin kannih cu zungzal a nung ding na dawkaw khamh kan si timi te kha fiang tein ca a kuat hna nak khan a chimh hna. Asinain Keimah lungfian in nai hrawng ka lung a fiangmi cu kan hnulei ah ka theih balmi zong a si lo i hika han Khrihfa upa nih check te kan ṭial khi Fort Worth lei a ruak cu ka vung hum i hika hin Loren he hibachi rak chuangṭimi rak chuangṭi balmi si tikah vanvan nu ṭuannak zong ah hin rak ṭuan bal vemi Falam pa te kha si. A boss te nih inn an hlanpiak. An hlanpiak tikah a Aho ngaingai nih a ihnak kha nih a thih khan theih lo. Rianṭuannak ah nihin a ra lo. Kawh len zong telephone tlaih ti lo. Thaizing ah a ra ti lo. A dongh marawtnak kan va zoh ahcun a rak thu cang. A rim a rak nam cang. Ruak kan thla ah hin a ruak kuang hi on awk ṭha ti lo. Ruak chiahnak an chiahnak in hi a chungrim a nam hnga lo nak ding caah fek te i an hnenh ciami kan rak chuahpi. Ruak kan thlah tiah mi zeidah a si ti zong kan hmu kho ti lo. A ka bantuk i ruak i phawhmi kha nai hrawng hi a tam taktak khi si. Saṭil Liante Church TCBC zong ah Christmas hlan deuh le Christmas kho hnu hei ti hrawng Christmas hlan deuh hrawng te ah khan minung pahnih ruak cu phun te cu kan vui cu. Washington DC ah Sarolin te an church chairman bak Pu Thawng Zalian Siangbik pa a nupi nih i ihnak ah i it ko mang tiah ruahmi kha nu le va an it ṭi ko nain hoi i kuh zungzal theng ka va si hlah kaw zing i a va zoh ahcun a ruak cu cang cu nizan kan vuimi zong cu a ruak an phawh ṭhiamṭhiam si. Mucu ca cu Paul nih hin nihin hi khamhnak ni cu a si tiah timi kha kanmah lakah hin tuzan ah i hngilhnak in pakhat zong thi lo ten thaizing ah kan zapi ten kan i ṭhang ko lai te ahohmanh nih kan chim kho lo cu. A fiangmi cu tuzan kong zong kan thei lo thaizing kong zong kan thei lo i Paul nih kan chimmi cu tuzan hngak hlah u, a thaizing zong hngak hlah u. Atu hi dawkaw khamhnak ni le caan te cu si cu. Atu hin Jesuh Khrih kha khamhtu le tlanhtu le Bawipa cohlang cio ko u. Na hmailei kong hi nazi pakhat kong zong zeihmanh na theih ṭung lo ti khi si cu. Atu te hi na ca hin khamhnak caan dawk si cu tiah Paul nih hin nangmah le keimah nih nam cu a kan cahmi te si a kan chimhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin miracles timi khuaruahhar thil he voi tam taktak a tuah. Voi tam taktak a tuah. Cu pawl nih Judah miphun pawl nih hin an hnu an zulh tikah Jesuh nih khuaruahhar thil a tuah ṭhan lai timi hmuh duh ah annih nih an panh. Khuaruahhar thil in khuaruahhar thil in Pathian kha an kawl. Greek mi hna nih cun fimnak an kawl. Judah mi hmuh hnga ah Jesuh nih mizaw tampi damter. Rili tilet zong a daihter. A phunphun in khuachia khuavang nih a tuahmi pa chungin khuachia khuavang rel cawk lo a chuahter ai ti phun kha a tuahmi hi tam tuk. Mah hna pawl kha nangmah na ca Jesuh Khrih cu midang he lo loin minung dang nih an tuah khawh lomi thil a tuah khotu a si ti a fianter ko nain miahlehsa zong dawkaw vawlei cungah tampi rak um cu. Tahchunhnak ah Moses chan lio mata Moses thiangthunh kha rul ah a cang bangin Moses i ni mifim a ngeihmi hna nih an thiangthunh an hlonh zongah rul ah a cang ve cu. Moses thiangthunh tu nih khan Moses thiangthunh in a ra cangmi rul tu nih khan Faro siangpahrang mifim nih an hlonhmi rul kha an dolh dih. An thiamnak veve ah hin Bawipa nih a pekmi Moses thiamnak kha Faro siangpahrang minung mifim hna nih an thiammi nih khan a tluh lo tinak kha Pathian sin a rami ṭheu kha a ṭhawng bik, a lianngan bik ti a langhnak pakhat si ve. Exodus ki rel law Faro siangpahrang nih an cantermi rul kha, rachok kha, muihau kha, cobra kha Moses thiangṭhut in a cangmi rul nih dawh hna cu. Khuaruahhar thil si ve ko kha. Minung kan caah khuaruahhar thil si ve. Asinain a biapi bikmi khuaruahhar thil Jesuh nih tuahmi cu zawtnak in dam kha si lo. Ril tilet vawleiter kha si lo. Zeidah si? A thimi, a thi cangmi hna nunter kha si. Hallelujah! Kannih cu nawl kan ngeih lonak le sual kan tuah ruangah kan thi cang nain cu a thi cangmi keimah hi Jesuh Khrih dawtnak khamhnak tel lo in cun a thi lan ding nain Jesuh Khrih nih mithi a thawhter timi a langhtermi kha kanmah ca amah khan chiah dawk keimah nan ka zumh ahcun hi bantuk khin a thi cangmi nan si zongah nan nung ṭhan lai ti amah khan chiah dawk si cu zo lo Bible cauk chungah hin amah a thawh ṭhannak he cun voi li si. A pakhatnak ah cun nuhmei nu fapa Nain khua Nain khua Jesuh Khrih le zultu an phak ah khan ruak a thlahmi an hmuh hna. Ruak a thlahmi he an tong. An thlahmi kha pangakchia si. Nuhmei nu i a fapa a si. Ruak kuang a pumi nih an pu i a nu nih i ruak kuang i tlaih zau i a ṭah. Nangmah nih na ka kaltak hnu ah hin kei hi zeidah nun hnawhchan ka ngei ti hrawng ka ṭah ve lai cu. Fapa fangkhat te ngeih va zong ngeihmi si lo i anmah nufa te ah nifatin te rian ka ṭuan tawnmi hi sullam a ngei ko. Pathian nih a ka pekmi ka fate caah pei rian te zong ka ṭuan cu ka re thei zong he a phu ko ti hrawng a ruah lio ah nun hnawhchan ka ngei ko ti a fapa mui a zoh i a re a theih zongah poi lo a ti lio ah a fapa fangkhat nih a thih tak tikah a ṭah le a hram kha Jesuh Khrih nih a zoh tikah a zaangfak tuk i ruak a putu pawl cu dir u ka ruak pawl an kharnak hi von ong tuah u ngakchiapa hong tho tuah ti vui an tim cangmi a kal zong thla le an kal cang pi cangmi cu ruak kuang chung te cu hong tho cu hallelujah ma cu ni hi a kan chimh duhmi cu kan nih hi kan zawtnak in damter zawk kha si lo a thi cangmi kan si bu ah Jesuh Khrih thawngin nunnak kan hmuh ṭhannak amah khaan ka si hi cucaah cun zumh lo ka um hlah u keimah ka kut cungah hin zungzal nunnak a um i thihnak nunnak zong hi keimah kut cungah dakaw a um ti kha fianter cu nuhmei nu te cungah Jesuh Khrih nih a sang bik khuaruahhar thil tuahpiakmi cu a fapa a thi cangmi vui dingah an kalpi cangmi a thawhter a nunter ṭhan. Rom siangpahrang nih i Israel ram ah bawi ah a hmanmi Jair annih hoi hna cu Judah miphun hmanh si lo cu Rom uknak chungah bawi pakhat si ve mi. A fanu te thi a zoh thla tak duh unun siling te thi ve. Jair nih cun Jesuh sin ka kal ahcun ka fanu hi dam ko lai ti zumhnak a ngeih. A fanu a thaw ca i a hram ah ka um ko ka ṭah cun zeidah ṭhem hnga? Jesuh nih mithi zong a damter hna, mizaw zong damter hna, mithi zong a thawhter hna timi kha a theih bal caah Jesuh sin ka kal ahcun ka fanu te he a nung ṭhan ko lai ti a zumh caah a fanu ruak te kha kaltak zau in Jesuh sinah a kal i Bawipa ka fanu te nih a ti ta. Atu caan theng te hin na fanu cu a dam cang a ti. A tak ti lo cun a thih hnu ka kaltak cu Jesuh sinah kaltak cu Jesuh na timi cu thihnak in a tho ṭhan tiah ti lo na fanu atu theng te hin a dam ṭhan cang tiah ti. Lunglawm tein va kir a ti. A kir ahcun a fanu te cu a rak nung cang cu. Ka pa kaa lawm tiah ti len lai ta. Jesuh sin i a dam ṭhan le a nun ṭhan hnanak ca i a pa nih i Jesuh sin i a va kal hnawh le a va lek hnawh a theih ahcun ka pa kaa lawm tuk e ti ko lai. Zoh law nuhmei nu fapa mi tampi mu ngan a thawhter. Rom bawipa Jair fanu zong cu thawhter. Nan theih zungzalmi Lazarus hoi hna kha cu zoh law thlanpho ulh timi cu kan nih nih khin nihin ah ruak kan vui a thaizing khi thlanpho kan ul khi mu lo zong kan lo lo tein innpa chak thlang le kan dawmi khua nu khua pa tampi nih inn khat ten i len le vai sake kanmah bantuk kan si ve an nih he Lazarus kong theih tikah thawhṭhannak kong kha Jesuh nih kha chim. A si ko ee, a donghnak nih cu tho ṭhan te lai ti cu kan zumh ve ko an. Keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu keimah a donghnak ni caan thoi hngah hau lo. Nawl a ngei zungzal zungzal nawl a ngeitu nan nan sinah ka um i a donghnak ni caan ti nan timi king hau lo. Atu hi dakaw nan caah khamhnak ni cu si cu ti ka cu hallelujah nan ṭha hi atu hin ka thawhter lai nihin ni na ko nan caah khamhnak ni cu si cu ti ka chim duhmi si cu ma cu ahcun minung tampi nih na ko an ngaihchiat a topi mi hna minung tampi nih na ko a kha vialte kan hmuh cu Jesuh Khrih cu a zawmi hna damter a sawhmi a zengmi hna damter a sawh Khuaruahhar thil hiti va tuah sawh si lo. Minung nih kan herh bikmi le kan duh bikmi cu zungzal nunnak si ko. Thih kan i fahter taktak khi kan mawh lo cu. Taksa thi mat kan i fahter i kan taksa mit hmuh thil mat kan khamh kho lo i kan hmuh lomi thlarau kong chinchin zei khi man kan nih tuak tha lo cu. Kan hmuh khawhmi he kan hmuh khawh lomi he taksa kong he thlarau kong he nawl a ngeitu le a hrampi a simi Jesuh Khrih sin i kan nunnak kan i ap ahcun khuaruahhar thil sawh si loin Lazarus a thawhter bang thawhtermi kan si cang. Jesuh Khrih a zummi paoh nih a cu Jesuh Khrih nih i lettoih bakin minung tampi hmuh hnga nih a thi ciami a thawhtermi hna hi nangmah na ca zongah na ton te hnga ding thil keimah zong nih ka ton te hnga ding thil hi dakaw lettoih bakin fiang tein kan zumh hnanak ding caah cucu a kan tuahpiak cu. Kan Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin ah kan ton duahmah mi America hramthawk ah khan zeidah kan ton? Mah lam ah hri rak thlai kha rak tam ngai kha. A cu ka cu ani e hrin a awk e ti. Ani le ani a ra that hna e ti. A ka kha rak tampi kha. Nihin ah hin a kha phun kha kan theih ti lo. Hrin cu ka hmun cu a awk e. Cuti cuti cu amah le amah nam a so e cuti cun na that ti kha kan theih ti lo. Nai hrawng i a khetsa mi hi ihnak i lat dakaw a paw taktak hi. Sahrang tiam nih ka sin timi cu vanvan pa kan tong bal lo ve atu hi kan vei khat tak ton cu si ko. Zei thin dah kan ṭhu kan dir lai ti zong a ruah awk kan thei lo e kan lung a caw maw e a ka ti. Makha thil kha na chungkhar zong nih nan ton kho ve na ko. Na chungkhar zong nih nan ton kho ve na ko. Na chungkhar zong nih nan ton kho ve na ko. Na chungkhar zong nan ton kho. Keimah le ka chungkhar zong nih kan ton kho cu. Kei hoi na he keimah le keimah cu ka i ah hin kan hnar khi ka thei lo cu. Cinsungpi nih hin kan hnar khi a celh tawn lo i mileng khan ah ka theih lo kal ah kar ah a ka kaltak tawn. Celh lo awk pawngkam a ummi hngilh khawh lo awk te hna tiang i kan hnar timi cu a tehsulan ciong a hmaan lo tinak kong sang cu. Tehsulan cu kan thawchuahnak lan ciong kha a mu man lo tinak kong si cu. Maka kha vong zual vong zual ahcun chuah khawh ti lo in lanh si ko lai si ta. Cucaah cun tawn sehep te a sami kan nunnak hi tawn sehep te taktak a sami kan nunnak hi kanmah kut cung kan chia him hrim. hrimhrim lo ti hi ṭinpi u. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kut cung i kan chiah cun kannih cu tlak kan si, anih cu tlak um kan si, anih cu tlak in kannih a kan sertu si ca. A kan sertu nih cun a sermi tlak um kong cu a theih bik caah um sertu kut ah kan Bawipa Jesuh kut ah kan nunnak hi a zungzal i ap ko si ti te kha ka chan sawm hna. Kan tuah khomi um lo. A zeihmanh kan tuah khomi um lo. Sihmanhsehlaw zeizong vialte a tuah khotu Bawi kan ngei. Hallelujah. A thi cangmi a thawhter ṭhantu Jesuh Khrih Bawi kan ngei. Amah nih cun Calvary lamai lam cungah kan sual leiba cham cang. Rom a ngan paruk a hme 23 sualnak a man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak cu Jesuh Khrih thawngin zungzal nunnak a si a ti. Kan sual leiba champiaktu kan ngeih cang. Kan thih lai. Thihnak in midang zong a thawhter hna, amah zong a thawh bantukin kannih vialte zong hi Jesuh Khrih nih thihnak chungin thawhter cangmi kan si cu. Cucaah cun macu kan Bawipa cu philh sawh hlah usih. A tlaihter a tlaih ko sih. Kanmah kan kut cungah hin thil ti khonak pakhat hmanh a um lo kan rak fian ko ahcun thil ti khotu zeizong vialte khotu bawi kan ngeih ahcun thlah lo kha kannih kan rian dawh si ve cu. Thlah lo te kha kan rian dawh si ve cu ti te kha thazaang pek kha kan duh hna. Hmaizarh ah kan ton ṭham te lai.